אונז האלטן דא די משנה דף יט עמוד ב', אין עושין תכשיטין לעבודת כוכבים, מ'טאר נישט מאכן jewelry פאר עבודה זרה, קטלאות, קטלאות, נזמים וטבעות, פארשידענע ערליי jewelry. רבי אליעזר אומר, okay, די גר"א נעמט ארויס די גאנצע מעשה, די גאנצע, די גאנצע שורה נעמט ער דא ארויס. פיין, דו זעסט תוס' נעמט עס ארויס שוין. דארפסט ווארטן ביז די גר"א תוס' נעמט עס ארויס. לאמיר זען רש"י איז עס גורס? כ'ווייס נישט. okay. אין מוכרין להם מחובר לקרקע. מ'טאר נישט פארקויפן א גוי any זאך וואס איז מחובר לקרקע. א בוים. די ווארט לכאורה איז מ'טאר נישט פארקויפן א גוי א קרקע. און נישט נאר א קרקע טאר מען נישט פארקויפן נאר עפעס וואס איז connected צו קרקע. אבל מוכר הוא משיקצץ. אבער איינמאל ס'איז אפגעשניטן דעמאלטס מעג ער יא. פשט איז לאמיר זאגן עפלעך מעגסטו פארקויפן, אבער א apple tree טארסטו נישט פארקויפן. רבי יהודה אומר מוכר הוא על מנת לקוץ, דו קענסט אים פארקויפן א apple tree על מנת אז ער גייט אפשניידן די עפלעך, כאילו דו פארקויפסט אים די מחובר, לאמיר זאגן א א א. ווער רעדט פון אשרה? ווער זאגט? ווער זאגט? ווער זאגט? ניין. פארוואס? פון די גמרא sound נישט ווי דאס איז די נושא. אז דו מעגסט פארקויפן די מעגסט פארקויפן די מחובר, לאמיר זאגן מעגסט פארקויפן תבואה, נאכאמאל, משיקצץ מיינט דו מעגסט פארקויפן אפגעשניטענע תבואה לאמיר זאגן, כ'רעד אפילו נישט פון א בוים, כ'רעד פון תבואה, תבואה, מעגסט פארקויפן תבואה פאר א גוי? so די הלכה איז אזוי, ווען ס'איז connected טארסטו נישט, ווען ס'איז אפגעשניטן מעגסטו יא. רבי יהודה זאגט אז קענסט פארקויפן תבואה ווי לאנג ס'איז connected על מנת ער גייט עס אפשניידן. so נישט אז עס זאל עפעס זאל זיין א long term ענין. לאמיר זען, די גמרא וועט דאס אלעס explore ן אביסל מער. די גמרא זאגט מנא הני מילי דאמר רבי יוסי בר חנינא דאמר קרא. וויאזוי ווייסט מען אז מען מעג נישט פארקויפן א קרקע פאר א גוי דאמר קרא לא תחנם. דרש'נט מען לא תחנם כדי ס'שטייט לא תחנם עפעס אזוי אזוי לא תתן להם חניה בקרקע. דאס מיינט אז מ'טאר נישט געבן פאר א גוי לא תחנם דארט שטייט אין די פסוק אז די אייבערשטער אז מ'דארף אויסמעקן אלע גוים דארט ושנא שם אלהיך החרם תחרם אותם לא תכרות להם ברית ולא תחנם. און די טעות וואס מיינט לא תחנם דרש'נט די גמרא אז מ'טאר נישט געבן פאר עובדי עבודה זרה א חניה. א station, זיי טארן נישט האבן קיין station אין ארץ ישראל. גמרא האי לא תחנם מיבעי ליה פאר עפעס אנדערש. דהכי קאמר רחמנא לא תתן להם חן. מען רעדט דארט פון ארץ ישראל. אה. יא, אבער די די הלכה רעדט פון ארץ ישראל. יא. פיין. איז זאגט די גמרא, והאי לא תחנם מיבעי ליה דהכי קאמר רחמנא לא תתן להם חן, אז מען טאר נישט געבן פאר א גוי חן, דאס מיינט אז מען טאר נישט praise ן א עובד עבודה זרה. זאגט די גמרא, אבער אזוי אם כן המקרא לא תחונם. מאי לא תחנם, שטייט חסר, שטייט לא תחנם קען מען עס ליינען לא תחנם, און מען קען עס ליינען אויכעט לא תחונם, מען קען עס ליינען אויף כל מיני אופנים, די קרי מיט די כתיב, און דאס זאגט אונז צוויי messages, איינס איז אז מען טאר נישט praise ן א גוי, מען טאר נישט זאגן קיין מנאה דער עובד עבודה זרה, און די אנדערע איז אז מען טאר נישט געבן קיין חניה בקרקע, שמע מינה תרתי זמרה ודקת מיבעי ליה אויף א דריטע זאך, דהכי קאמר רחמנא לא תתן להם מתנת חינם. אז דא הלכה לא תחנם טאר נישט געבן א מתנת חינם. וואס מיינט א מתנת חינם? טאר נישט געבן א גוי א מתנה. א עובד עבודה זרה, again, דאס איז חשוב מדגיש צו זיין אז פשט רעדט מען דא פון א עובד עבודה זרה. לאו דווקא איז דא א איסור. פון any פון די זאכן אויב די גוי איז נישט קיין עובד עבודה זרה. סתם, אינטערעסאנטע נקודה. אזוי פסק'נט די תורת המרש מ ט און מיר זאגן אן אראבער, וואס היינט איז דא אנדערע איסור פון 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 געבן קרקע פאר אראבער, דאס איז אלס דיני פיקוח נפש און פארשידענע אנדערע זאכן, אבער אבער אלס די איסור פון לא תחנם לא תתן להם חניה בקרקע דאס איז עובד עבודה זרה. איז זאגט די גמרא איז דא דריי זאכן וואס מען דארף דא טון מיט דעם לא תחנם. איינס איז לא תתן להם חניה בקרקע מען טאר זיי נישט פארקויפן by the way נישט נאר א קרקע נאר אפילו א בוים אפילו א מחובר לקרקע אפילו תבואה וואס איז connected לא תתן להם חניה בקרקע. דאס איז number one. number two איז לא תתן להם חן. מען טאר נישט compliment ן דעם גוי. מען טאר נישט מען טאר אים נישט praise ן. קוק א קלוגע א שיינע א געלונגענע. מען טאר נישט. איז גמרא א דריטע זאך, און דאס איז אז מען טאר נישט געבן א מתנת חינם. by the way, די מתנה וואס דו געבסט פאר דיין employee holiday season, איז ווייט פון א מתנת חינם. right? דאס איז דו ווילסט ארויס cash ן, דאס איז זייער א technical מתנה וואס דו ווילסט געבן. so דאס איז לכאורה נישט בגדר מתנת חינם. אבער אבער דאס מוז אויך נישט זיין קיין מתנת חינם, ווייל דאס קען זיין אז סוף כל סוף די עס איז א מאכט עס א קידוש השם, און ס'איז יא ניין אויך זאכן וואס זענען societal אז זיי זעען אז אז קיין איינער פון די אידן טוט נישט איז דאס איז א דאס קען גורם זיין problems איז קען זיין די די זאכן מעג מען יא טון דאס גייט שוין אריין בגדר כל מיני איבה מיט אזעלכע זאכן אבער על כל פנים מ'דארף וויסן די גופא די עכטע איסור דאורייתא איז דא די דריי איסורים זאגט די גמרא ווי לערנט מען ארויס די דריי זאכן זאגט די גמרא קודם לא תחונם מיט א איד מאי לא תחונם חסר שמע מינה כולהו אז מען קען דא זען דריי זאכן ווייל מען קען ליינען די קריאים די כתובים מען קען ליינען די פסוקים אויף אלע מיני אופנים איז דא דא דריי הלכות מען לערנט ארויס פון דעם לא תחונם. תנא נמי הכי לא תחנם לא תתן להם חניה בקרקע דבר אחר לא תחנם לא תתן להם חן דבר אחר לא תחנם לא תתן להם מתנת חינם דא א ברייתא וואס זאגט בפירוש דבר אחר דבר אחר און לערנט ארויס אלע דריי ענינים. זאגט גמרא מתנת חינם גופא תנאי, זאלסט וויסן אז מתנת חינם צו מעג געבן א גוי א מתנת חינם דאס איז א מחלוקת תנאים, דתניא, לא תאכלו כל נבילה לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה, או מכור לנכרי. okay, so לאמיר process ן וואס דא שטייט אין די פסוק. מען טאר נישט עסן קיין נבילה. די פסוק שטעלט זיך נישט אפ ביים זאגן וואס מען טאר נישט טון, די פסוק זאגט דיך וואס דו זאלסט יא טון. זאגט די פסוק אזוי, האסט צוויי options וואס דו זאלסט טון מיט דעם. אדער לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה, אדער קענסטו עס געבן פאר א גר תושב. וואס איז א גר תושב? א גוי וואס איז געקומען און האט זיך אונטערגענומען די שבע מצוות בני נח, דאס מיינט ער דינט נישט קיין עבודה זרה, און איז משועבד צו די court system, און עסט קיין אבר מן החי, עסט כל מיני זאכן. דער גוי איז נישט קיין גר צדק, אבער איז א גר תושב. איז ער מעג עסן נבילה, און פארקערט די תורה זאגט אז כאילו די תורה האט א אינטערעסע אז פארקערט זאלסט reward ן good behavior, דו זאלסט געבן א מתנת חינם, געבן א מתנה, לגר אשר בשעריך תתננה, ואכלה און ער צו עסן. אוי, די אנדערע option איז, פאר א נכרי, וואס מיינט א נכרי? עס מיינט א אנדערע גוי, א פרעמדע גוי, נישט קיין גר תושב, דאס מיינט לכאורה עובד עבודה זרה, איז זאלסטו עס פארקויפן. so די תורה גיבט א option אויף געבן א מתנה פאר א גר תושב, אדער פארקויפן פאר עובד עבודה זרה. okay. זאגט די גמרא מנא אין לי אלא לגר בנתינה ולעובד כוכבים במכירה. לגר במכירה מנין? וויאזוי ווייסטו אז דו מעגסט פארקויפן פאר דעם גר תושב? גמרא תלמוד לומר תתננה או מכור. גמרא לעובד כוכבים בנתינה מנין? תלמוד לומר תתננה ואכלה או מכור לנכרי. איז די גמרא האט דא א געוואלדיגע וועג פון ליינען די פסוק. די גמרא זאגט אזוי, וויאזוי ווייסטו אז דו קענסט טון ביידע וועגן? דאס מיינט וויאזוי ווייסטו אז דו קענסט געבן א מתנה פאר די עובד עבודה זרה, אדער פארקויפן פאר די גר תושב? זאגט די גמרא, ווייל דו קענסט ארויסנעמען דעם קאמע, דו קענסט טון איז אזוי, שטייט אין די פסוק זאלסט עס געבן א מתנה, און ער צו עסן אדער פארקויפן פאר די דאס. so קענסט מאכן אזוי, זאלסט אים געבן צו א מתנה און ער צו עסן אדער צו פארקויפן. דארט לייגט די קאמע. און נאכדעם לנכרי. right? so פשט איז אז דא שטייט אז דו קענסט פאר דעם גר תושב קענסט זאגן אז די אדער פארקויפן גייט ארויף אויף צוריק. אדער קענסטו פארקערט קענסט שלעפן די תתננה אויף פאראויס. קענסט זאגן תתננה ואכלה מכורה לנכרי. so basically די גמרא זאגט מ'קען זיך דא שפילן און וועגן דעם האסטו פארשידענע options, איז קומט דא אויס אין די משנה אז קומט דא אויס אין די פסוק. אז דו קענסט סיי פאר די גר תושב און סיי פאר די עובד עבודה זרה קענסטו סיי פארקויפן און סיי געבן א מתנה און ביידע פון דעם איז דא א רמז אין די פסוק. דאס איז די ערשטע שיטה. דברי ר' מאיר. יא? איז נמצא ווי ווי לאמיר עס ליינען אינעווענדיג. אין לי אלא לגר בנתינה ולעובד כוכבים במכירה, לגר במכירה מנין, וויאזוי מיינסטו קענסט פארקויפן פאר דעם גר תושב תלמוד לומר תתנן או מכור, לעובד כוכבים בנתינה מנין, תלמוד לומר תתנן וכו' או מכור לנכרי, נמצא אתה אומר, אחד גר ואחד עובד כוכבים בין בנתינה בין במכירה דברי מאיר רבי יהודה אומר ניין, דברים ככתבן, לגר איז דווקא בנתינה, לעובד כוכבים דווקא במכירה. זאגט די גמרא שפיר קאמר ר' מאיר, למעשה ר' מאיר ווי ער דרייט דעם פסוק איז גאנץ געשמאק, ס'גייט אריין אין די פסוק, וואס וואס טוט וואס טוט רבי יהודה מיט דעם? רבי יהודה אומר לך אי סלקא דעתך קאמר ר' מאיר, אויב ר' מאיר איז גערעכט לכתוב רחמנא תתנן והכלה או מכור, או למה לי, שמע מינה לדברים ככתבן הוא דאתא, פארוואס שטייט או? אויב די פסוק זאגט דו קענסט טון ביידע זאג או מכור, וואס דארף שטיין או מכור? שמע מינה דברים ככתבן הוא דאתא, ור' מאיר ההוא להקדים נתינה דגר למכירה דעובד כוכבים. ר' מאיר זאגט ניין, אוודאי מעג מען ביידע. פארוואס שטייט או? שטייט או ווייל די פסוק וויל דיך זאגן וואס די ערשטע option איז. ס'איז דא א ערשטע option, ס'איז דא א preferred option, די preferred option איז צו געבן א מתנה פאר גר תושב. אונז וויל מיר reward ן good behavior, איז ענדערש זאלסטו געבן א מתנה פאר גר תושב, ווי פארקויפן פאר די עובד עבודה זרה. איידער דו לייגסט געלט, פיין. If you can afford it, do it. די תורה'ס preference איז זאלסט דערלייגן געלט אויף דעם. איז דו מוזט נישט. האסט א option אז דו קענסט עס פארקויפן פאר די גוי פאר די פאר די גר אויכעט. אבער די תורה prefer ט, און די רמ"א ברענגט פון דעם א ראיה אין די תשובה, אין די באקאנטע תשובה פון די רמ"א וועגן קויפן פון א איד אפילו אין א מצב ווי מען דערלייגט געלט, איז די די ראיה קומט פון די גמרא. פארשידענע פלעצער. זאגט די גמרא, ווי האלט מען עס דא? ורבי יהודה כיוון דגר אתה מצווה להחיותו, וכנעני אי אתה מצווה להחיותו, להקדים לא צריך קרא. רבי יהודה זאגט אז איך דארף ניטאמאל א פסוק פאר דעם, איך ווייס עס אן א פסוק. ווען איך דארף, איך דארף נישט די תורה זאל מיך זאגן אז א גר תושב וואס גר תושב societally, פאר אונזער society האבן מיר אונז א responsibility אויסצוהאלטן א גר תושב, ער האט דאך מקבל געווען אונזער תורה, די שבע מצוות בני נח, איז אויב אזוי מוז מען אים אויסהאלטן, אזוי מען מוז אים אויסהאלטן דארף איך נישט האבן קיין פסוק זאל מיך זאגן אז איך דארף דערלייגן געלט, און אז דאס איז די preference פון די תורה אז מען זאל ערשט געבן פאר אים בחינם ווי ענדערש פארקויפן פאר די גוי. על כרחך וואס שטייט או? או זאגט ניין, דברים ככתבן. על כל פנים, איז דא דא מחלוקת. וואס וואס זעט מען אין די מחלוקת? מעג איך געבן א מתנה פאר די גוי אדער נישט? פאר די גר תושב איז זיכער, שטייט אין די פסוק אז מען מעג. אבער דעם עובד עבודה זרה, די נכרי, מעג מען געבן א מתנה אדער נישט? מחלוקת תנאים אדער ר' מאיר רבי יהודה. ר' מאיר האלט אז יא, ר' מאיר זאגט אז מען קען ליינען די פסוקים וויאזוי מען וויל, און אויב דו ליינסט די פסוקים וויאזוי מען וויל גייט אויסקומען אז דו קענסט געבן א מתנה פאר די נכרי, און רבי יהודה זאגט ניין, דברים ככתבן מיינט אז דווקא א גר תושב קען מען געבן בחינם, און א גוי איז נאר במכירה, ס'איז נישט בנתינה, פארקערט, שטייט דא ער דרש'נט די פסוק עס שטייט דווקא במכירה נישט בנתינה, איז beautiful אז די ענינים וואס אונז האבן יעצט געזען, אונז האבן געזען אין לא תחנם דריי פשטים, און איינע פון די פשטים איז געווען לא תתן להם מתנת חינם, לא תתן להם מתנת חינם, מחלוקת רבי יהודה ר' מאיר. Next. דבר אחר לא תחנם לא תתן להם חן, so די גמרא גייט backwards בעצם, אונז האבן געזען דריי זאכן. די ערשטע זאך איז געווען לא תתן להם חניה בקרקע, מען טאר נישט פארקויפן real estate אין ארץ ישראל פאר א גוי, דאס איז די ערשטע זאך. צווייטע זאך איז מען טאר נישט, די צווייטע זאך איז געווען לא תתן להם חן, די דריטע זאך איז געווען מתנת חינם. איז געווען געגאנגען backwards. מתנת חינם איז מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. Beautiful. יעצט גייען מיר צו דעם חן. אז מען טאר נישט praise ן, מען טאר נישט compliment ן א גוי. יעצט סתם אזוי געבן א קאמפלימענט פאר א גוי גייט אריין בגדר מתנת חינם מסתם. ווען אונז רעדן מיר פון לא תתן להם חן מיינט כלומר אין א אופן ווי דו מעגסט געבן א מתנה ווייל ס'איז נישט קיין מתנת חינם מעגסטו געבן א קאמפלימענט אויכעט. יא? Fine. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דבר אחר לא תחנם לא תתן להם חן. סייע ליה לרב, דאמר רב, אסור לאדם שיאמר, כמה נאה עבודת כוכבים זו. ווי שיין איז דער גוי'טע. דאס טאר מען נישט טון. פארוואס? וואס איז די איסור שבו? די איסור איז לא תחנם. לא תחנם. ס'איז א ענין אין עבודה זרה, די וועג ווי אונז perceive ן עס, איז עס א איסור אין גילוי עריות. ניין, דאס איז נישט די ווארט, די ווארט איז אז ס'איז איסור עבודה זרה. טאר נישט זאגן ווי שיין דער גוי איז, ווי קלוג, ווי געלונגען, ווי מורא'דיג, לא זכרנו. יש לעיין אין politics, מען זיצט אין די מקווה, מען זאגט אז ער איז א געלונגענער politician. אפשר איז לא זכרנו, אפשר טאר מען נישט טון אזא זאך. וואס? ניין ניין ניין, מען רעדט נישט וועגן אים, ס'האט גארנישט מיט דעם. און דאס האב איך געזאגט, ווען דו גיבסט עס, דו רעדסט צו אים אין פנים אריין, איז עס א מתנת חינם אפשר, אבער דא רעדט מען סתם כשיאמר. so so איך זאג אזוי, אה, איז בדרך כלל איז ער נישט קיין עכטע עובד כוכבים, אבער ווען דו ווייסט אז ער איז יא, ער איז אדוק, וואס איז דעמאלטס? ביסט גערעכט, טראמפ איז גאנץ א קנאפע עובד כוכבים, אבער פענס לאמיר זאגן, פענס איז להדיא אדוק אין עבודה זרה. ווייל ער איז. ער איז. ער איז א עכטע Christian, ער איז נישט סתם. ווי זאגט ער? ער זאגט אליין, I'm a Christian, I'm a, ניין, ער האט געזאגט אזוי, I'm a Christian, I'm a father and I'm an American, in that order, אזוי האט ער געזאגט, יא? אה, ניין, איז לויט לויט די רמב"ם זענען זיי געהעריגע עובדי עבודה זרה לכל דבר וענין. לויט תוספות איז עס מער nuanced ווי דעם, אבער עס זענען בגדר עובדי עבודה זרה. ס'איז דא א ש"ך, דא תשובות נודע ביהודה. אוודאי גלייבן זיי א שיטה. ניין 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 ניין, איך וויל נישט אריין אין Christian theology, אבער די Trinity זאגט זייט יאר 300 און עטליכע דרייסיג, איז זייט די Nicene Creed איז א גרויס מחלוקת געווען אין די טשערטש וועגן דעם, ס'איז געווען Arianism, ס'איז געווען פארשידענע אנדערע fractions אין די טשערטש, למעשה האט מען געמאכט א council, און זיי האבן established דארט אז די Trinity איז איז co-equal, אלע חלקים אין די Trinity איינער צום צווייטן, און דאס זאגט אז ס'איז דא א מענטש וואס איז 100% גאט, ס'איז נישט האלב, ס'איז נישט פופציג, ס'איז נישט ווייניגער, ס'איז נישט מער, ס'איז דא דריי זאכן וואס זענען equals one, ווי אזוי דריי קען זיין equals one איז א גוטע שאלה. א באקאנטע ווארט פון טאמאס אקוויינעס מיין איך איז געווען אז עס איז געווען א קינד אויף די וואסער וואס האט ביי די ביי די ocean וואס האט פרובירט אריינצולייגן וואסער אין א cup האט ער געזאגט, איך מיין ס'קומט פון טאמאס אקוויינעס, האט ער אים געזאגט דו קענסט עפעס אריינלייגן אלע וואסער אין דיין קאפ, דו קענסט אפשר דו קענסט עפעס פארשטיין די Trinity, בקיצור מ'קען נישט פארשטיין, ס'איז העכער פון אונזערע השגות. אבער וויאזוי דריי זאכן קענען אין די זעלבע צייט זיין דריי און די זעלבע צייט זיין איינס איז א mystery. אבער אזוי גלייבן די Christians. so דאס זאגט דער רמב"ם, דו גלייבסט א מענטש איז א גאט, דו דאווענסט צו דעם מענטש, די דאווענען צו דעם מענטש, דאווענסט צו א מענטש, ברענגט תקרובת צו דעם מענטש, זיי מאכן ceremonies וואס involved actual object, זיי האבן גראדע statues אויכעט, איז עס ווענדט זיך וועלכע denomination פון Christianity, אבער אבער דאס איז אלע נישט דא, נישט דא קיין Christians חוץ פון אפאר לצים דא אין אמעריקע, ווייסט עפעס א מיליאן חברה אפשר, כולי ואולי, די Witnesses, אבער חוץ פון זיי, אלע Christians גלייבן אין די Trinity, אלע. Witnesses מיט Seventh Day, ווי וועלכע ווי זענען זיי שוין? פיין, על כל פנים איז נאכאמאל, ס'איז בכלל דא א יסוד גערשי אז די גמרא זאגט אז אלע גוים היינט זענען מעשה אבותיהם בידיים, אלע עובדי עבודה זרה זענען מעשה אבותיהם בידיים. פיין. אבער איך ווייס נישט צו. אה, איז דא פון די אשכנזים אז זיי האבן געהאלטן אז די Christians זענען נישט די יא. זענען נישט די actual עובדי עבודה זרה וואס מ'רעדט פון. יעצט די אמת איז ס'מאכט אסאך sense אז ס'זאל נישט זיין. ווי געזאגט, דער רמב"ם קוקט עס אן פון א מורא'דיגע טרוקענע הלכה'דיגע פערספעקטיוו. one, כמעט one plus one plus one, יא? קוק עס אן אזוי, ס'איז דא א איסור עבודה זרה, נוצרים גלייבן theologically אין עפעס איז עבודה זרה, equals אז זיי זענען עבודה זרה. למעשה זיי זענען נישט קיין pagans. זיי דאווענען צו די אייבערשטער. מען רעדט מיט זיי, זייער world view איז נישט קיין world view פון עבודה זרה. דאס איז די חילוק צווישן שיתוף און paganism. שיתוף מיינט. אה, איז again, דו פרעגסט זייער א רמבמיסטישע שאלה יעצט. דו זאגסט אז אויב דיין אייבערשטער האט אויכעט א דאס, איז דעמאלס דאס עבודה זרה. ניין, איך קען זאגן אזוי, איך גלייב אין דיין אייבערשטער, אבער איך גלייב דיין אייבערשטער האט help. פיין. יעצט, again, באופן כללי, מיין אייבערשטער זאל דארפן help אדער זאל קענען נעמען help, איז גלייבסטו נישט אין מיין אייבערשטער אויכעט נישט, right? פיין, דו קענסט אזוי זאגן. אבער again, דאס איז א גרויסע נושא, ס'איז דא א ש"ך אויף דעם, ס'איז דא א תשובת נודע ביהודה. ס'איז א גרויסע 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 שמועסן צו גוים זענען מצווה על השיתוף אדער נישט. פיין, לאמיר גיין ווייטער. על כל פנים, מ'טאר נישט קאמפ, מ'טאר נישט praise ן א גוי. אסור להם שם כמה נאר וועט זיי. מיי זיי, מעשה ר' שמעון גמליאל, שהיה אגב מעלה בהר הבית. ער איז געווען אויף עפעס א step, ער איז געווען אין הר הבית דארט, וראה עובד כוכבים אחת נאה ביותר, עפעס א מורא'דיגע שיינע פרוי. אמר מה רבו מעשיך השם. ואף רבי עקיבא, ראה אשת טורנוסרופוס הרשע. דער governor, א רשע מרושע געווען. קען זיין אויף ניין ער האט נישט געהארגעט רבי עקיבא. קען זיין דאס טירס נאמען כ'געדענק נישט. כמובן א גרויסער געפערליכער רשע דער טורנוסרופוס הרשע. און זיין ווייב אויך געווען א מורא'דיגע שיינע פרוי. און רבי עקיבא האט איר געזען, רק, ער האט געשפיגן, שחק, ער האט געשמייכלט, ובכה, און ער האט געוויינט. פארוואס? וואס איז פשט אין די reaction? איז אזוי, רק שהיתה באה מטיפה סרוחה. ווי שיין ס'איז, ס'קומט פון גארנישט. שחק, דעתיד דמגייר ונסיב לה. ער האט געזען ברוח הקודש איין טאג גייט זי זיך מגייר זיין ער האט חתונה מיט איר. בכה דהאי שופרא בלע בארעא. בלע עפרא. אז די שיינקייט צום סוף וועט אנקומען אין די ערד. אונז דארף מען דא מאריך זיין, אבער אונז האבן נישט קיין צייט. אבער לעניות דעתי איז דא דא דריי אנדערע reactions, ס'דא דריי אנדערע techniques דא ווי אזוי א מענטש זאל זיך מתגבר זיין אויף זיין יצר הרע. איינס איז רק, איינס איז שחק און איינס איז בכה. ס'איז דריי אנדערע זאכן. ס'דארף א לענגערע שמועס, אבער פארקערט. בקיצור נמרץ איז, די ערשטע מהלך איז אראפנעמען די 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 אראפנעמען די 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 layer, די ערשטע מהלך איז צוצוקומען צו disgust, יעצט צוצוקומען צו disgust מוז נישט זיין אזוי שווער, אסאך מאל צוצוקומען צו disgust איז אסאך מאל איז עס אזוי technical, יא, אסאך מאל איז עס ממש נישט בעצם, נישט בפנימי, און ניין נאכאמאל, איך רעד, מ'רעדט דאך ווען א מענטש האט א הרהור עבירה, ווען א מענטש האט הרהור עבירה, איז ווי אזוי ברענגט ער זיך צו צו disgust? איז איז דא כל מיני אופנים, אבער די general category הייסט רק. שחק מיינט אז כ'וועל זיך נאכגעבן, נאר נישט יעצט. אז איך זאג נישט, איך בין זיך נישט מונע פון דעם ענין, איך שטופ עס אפ. דאס מיינט שחק. שחק מיינט איך entertain די idea. בכה, האי שופרא דבלע בארעא, דאס איז שוין א אנדערע מין עבודה. דאס איז completely objectifying די beauty. אמאל קען מען נעמען די זאך צו די אנדערע extreme פון רק. און דאס איז צו זען די זאך נאר אלס, כאילו נישט נישט דא קיין מענטש. ס'איז דא objective, פיין. איך האב געזאגט מ'דארף מאריך זיין אבער דאס איז אין א nutshell. איז זאגט די גמרא, בחור פיין. איז למעשה זעהט מען אז זיי האבן גע praise ט די שיינקייט פון דעם גוי, ורב אודי דקא מודה. רב זאגט listen, ס'איז א אנדערע עבודה, ער האט נישט גע praise ט די גוי, ער האט גע praise ט די אייבערשטער, אז די אייבערשטער האט באשאפן א שיינע נברא, מה רבו מעשיך ה', ער האט נישט געזאגט ווי א שיינע גויטע דאס איז, ער האט געזאגט מה רבו מעשיך ה', ס'איז זייער א אנדערע reaction, ער רעדט נישט וועגן די גוי, ער רעדט וועגן די אייבערשטער, די subject matter איז די אייבערשטער נישט די. דאמר מר הרואה בריות טובות, איינער וואס זעט שיינע נבראים, שיינע ביימער, שיינע scenery, אומר, ברוך שככה לו בעולמו, אז די אייבערשטער האט באשאפן אזא שיינע וועלט. זאג מיר, למעשה איז דאך א אנדערע פראבלעם, ווילסט א קידום ישרה? הסתכלות, ס'איז דאך עריות, ס'איז דאך געמיינע זאך, מ'טאר נישט. מאי זו האי, ונשמעת כל הרשע יסתכל אדם באשה נאה, אפילו פנויה. אפילו א פנויה, ווייל ס'וועט אים ברענגן הרהורי עבירה, באשת איש, אפילו מכוערת, ווייל ס'איז אן עבירה בעצמו. איז אויב אזוי, איז מ'מעג נישט, מ'מעג נישט הסתכלות, by the way נישט נאר אין די פרוי, ולא בגדי צבע של אישה, און נישט שיינע קליידער, נישט נאר אין די פרוי אליין, אין די עצם קליידער טאר מען נישט קוקן. און ולא בחמור ולא בחמורה ולא בחזיר ולא בחזיר ולא בעופות בזמן שנזקקין לזה לזה, ווען ס'איז דא בהמות וואס mate ן, טאר מען נישט קוקן, ווייל eventually דאס וועט ברענגען הרהורי עבירה פאר דעם גאנצן סוגיא, יא, עס מיינט נישט א מענטש האט אן א מחשבה אויף די בהמה, ס'מיינט אז זען נבראים וואס mate ן ברענגט א מענטש אין שלעכטע מחשבות, יעצט א מענטש טראכט אמאל. א מענטש טראכט אז אז וואס וואס אז בגדי צבע, איך בין עפעס אזוי משוגע? איצט ערשטנס, די ערשטע עצה אייביג אין לעבן איז, סיי ווען מ'רעדט פון קוקן געוויסע זאכן, מענטשן זאגן מיך שאדט עס נישט, מיך רעדט עס נישט צו, די key אייביג איז self awareness. דאס איז אייביג, און מענטשן, ווי קאצקער רבי האט געזאגט, פאפסט יענעם, כ'געדענק שוין נישט די ווארט, אבער די idea איז אז מ'נארט זיך אליין איז מען א נאר, דאס איז די punch line, כ'געדענק נישט ווי מ'קומט אן ביז דארט, אבער די punch line איז אז מ'נארט זיך אליין איז מען א נאר, דאס איז א אייביגע זאך מ'דארף געדענקן, ווייל מיך קענסטו איינרעדן וואס דו ווילסט, אבער דיך אליין, דאס איז דאס. און נאכדעם איז דא די ווארט פון רב דעסלער, איינער געפרעגט רב דעסלער, עס שטייט אז ראיתם אותו, זאגן חזל, וויאזוי געדענקט מען אלע מצוות? ווייל מ'זעט תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד. האט איינער געפרעגט וועלכע משוגענער ווען ער זעט תכלת טראכט פון די כיסא הכבוד. האט ער געזאגט נו, בגדי צבעונים פון א פרוי איז פארשטייסטו יא, בגדי צבעונים פון א פרוי איז מען זעט ס'איז שיין דאס איז טראכסטו מען רעדט. די שאלה ווי די קאפ ליגט right, אויב די קאפ ליגט אין די כיסא הכבוד איז any time די זעסט תכלת דאכסטו wow תכלת קיצור די association די link די קאפ פילט שוין אריין די שאלה נאר ווי די קאפ ליגט. Anyway, אבער די זעהן חיות מתים איז סוף כל סוף די גאנצע סוגיא איז א געמיינע סוגיא, ס'ברענגט דיך נישט גוטע פלעצער, איז אויב דאס טאר מען נישט, און ואפילו מלא עיניים כמלאך המוות, אפילו א מענטש פילט I guess ער קען זיך ער פילט ער פילט ווי ער האט טויזענט אויגן, אזוי ווי די מלאך המוות וואס האט מיליאן אויגן, ס'איז זייער זייער scary, זאך ס'איז ממש ס'איז creepy מער ווי scary, אבער אמרו עליו מלאך המוות שכולו מלא עיניים, ביליאן אויגן, בשעת פטירתו של חולה עומד מעל מראשותיו, און בשעת א מענטש שטארבט שטייט ער אין front פון די חולה, וחרבו שלופה בידו, און האט די שווערד ארויסגעצויגן, וטיפה של מרה תלויה בו, איז דא עפעס poison whatever ס'איז דארט, וואס איז אויף די שווערד פון די מלאך המוות, כיוון שחולה רואה אותו, ווען ער זעט די מלאך המוות, איז מזדעזע, ופותח פיו, איז ער ווערט אינגאנצן צעטרייסלט און ער עפנט זיין מויל פון שאק, וזורקה לתוך פיו, און די מלאך המוות ווארפט אריין די מרה אין זיין מויל, ממנו מת, ממנו מסריח, ממנו פנים מוריקות. און פון דעם שטארבט ער, פון דעם איז ער ווערט ער גאנץ און גרין, פון דעם ווערט ער פארשטינקן, ס'איז אלץ פון די מרה וואס די מלאך המוות ווארפט אים דארט אריין. פיין. Punch line איז אז מ'טאר נישט קוקן אויף פרויען. פרעגט די גמרא, איז אויב אזוי ווי האט רבי שמעון גמליאל געזאגט? איז פיין, די עבודה זרה עלעמענט האט מען קעיר גענומען, ווייל מ'האט געזאגט אז ער האט נישט, לא תתן להם חן, דא האט ער נישט זיי געגעבן חן, דא האט ער געגעבן חן פאר די אייבערשטער. ער האט געזאגט שככה לא בעולמו, פיין. אבער די זאך איז ווי מעגסטו קוקן? זאגט די גמרא קעיר איז אויף הושענא. ער האט נישט געקוקט, ער האט אריינגעבאמפט, ס'איז א אנדערע מציאות. ס'דא קוקן, קוקן טאר מען טאקע נישט, קוקן טאר מען נישט לשם שמים אויך נישט, יא איינער וועט גיין קוקן לשם שמים, איז חוץ פון דעם אז ער איז א ליגענער, איז טאר מען נישט, ווייל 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 די עבודה זרה פראבלעם האסטו care גענומען פון, אבער וואס איז מיט די מיט די ונשמרתם מכל דבר רע, אסור לאדם שיסתכל ביום, שמא יולד עבודה טומאה בלילה, זאגט די גמרא, פיין, וואס איז אויב ער האט ער האט געזען, ווייל דאס איז נישט קיין מכשול צו זען, ער האט געזען, ס'איז א מציאות, בקרן זווית, קרן זווית מיינט ער געגאנגען אריינגעבאמפט, פיין, איז איז דעמאלטס האט ער געזאגט אז ער האט שוין געזען, איז איז שככה לא בעולמו. אמר רבי יהודה אמר שמואל. ניין, ווייל וואס קומט האט די גמרא שוין פריער געזאגט אז אז די אז אז ער האט געדאנקט די אייבערשטער. אודי דקא מודה. איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. ולא בבגדי צבע של אשה אמר רבי יהודה אמר שמואל, אפילו השליכן על גבי כותל, אפילו אויף די clothesline, נישט נאר ווען די קליידער איז אויף די פרוי טאר מען נישט קוקן אויף די קליידער, נאר אפילו ווען ס'הענגט אויף די clothesline איז די association איז איז א פראבלעם, אמר ר' פפא במכיר בעליהם, דאס איז נאר ווען מ'ווייסט ווער די פרוי איז. דאס איז א זייער א וויכטיגע נקודה. אין די סטאר איז נישטא קיין פראבלעם. די פראבלעם איז אז מען ווייסט פאר וועם ס'באלאנגט, איז דעמאלטס די קאפ associate עס. אבער אמר רבא דייקא נמי דקתני ולא בגדי צבע אשה ולא קתני ולא בגדי צבעונים שמע מינה. נישטא קיין פראבלעם קוקן אויף בגדי צבעונים. בגדי צבעונים מיינט בגדי צבעונים, שיינע קליידער. בגדי צבע אשה מיינט אז אויב דו קענסט די אשה איז איר בגדי צבע טאר מען נישט קוקן. איז דא ענדליך גמרא אויף רחב אז כל האומר רחב רחב מיד נקרא, די גמרא אה איך האב עס געזאגט ס'איז נישט געשען, די גמרא פאר איינער וואס קען אים, ס'איז דא א גרויסע יסוד אין דעם, אבער דו ווייסט וואס כ'וועל עס יא זאגן ווייל איך וויל אוועק שטעלן אז איך מיין עס איז נישט ס'איז ווייניגער נוגע היינט, ס'איז דא פארשידענע פוסקים וואס זאגן אז הערן פרויען זינגען פשט איז אזוי, פארוואס טאר מען נישט הערן פרויען זינגען? ווייל ס'ברענגט א הרהור, יעצט א הרהור דארף אייביג האבן עפעס זאל חל זיין אויף, נישטא קיין objective הרהור, די הרהור קומט דאך אייביג ערגעץ אן, איז הערן א פרוי זינגען, איז די פראבלעם איז אז ס'ברענגט א הרהור פאר די פרוי. זאגט זאגט רב עובדיה, ער ברענגט אריין פון די גמרא, אז ס'שטייט בגדי צבעונים, אז ס'איז דא א איסור, אבער ס'איז נאר במכירה, אויב ס'איז נישט מכירה, איז נישטא קיין פראבלעם, ווייל ס'איז נישטא ווי די הרהור זאל אנקומען. יעצט, so מענטשן נוצן דאס אלס א היתר, אבער די פראבלעם איז אז היינט, איך וואלט געדערט איינער זאל הערן music. און מיך זאגן, נישט וויסן וויאזוי די פרוי זעט אויס. ווייל איינמאל דו ווייסט איינמאל דו ווייסט ווי די פרוי זעט אויס, איז די פראבלעם פון, ניין, דו ווייסט ווער ס'איז. דו ווייסט ווער ס'איז, דו ווייסט דאס אז צו דו וועסט eventually אנקומען דארט, דאס איז שוין נישט קיין שאלה, ווייל דעמאלטס קענסטו מתיר זיין אלע עריות אויף די חשבון. ניין. so אויב דו ווייסט אויב ס'איז דא ווי די הערר זאל אנקומען, איז דעמאלטס דא א פראבלעם. וועגן דעם די היתר מיין איך נישט נוגע היינט, כ'מיין ס'איז א שיינע היתר אבער ס'האט נישט עכט קיין הענט און פיס. די היתר איז כאילו ווען דו גייסט אין א mall, צו דו האסט א פיין, דו האסט קיין אנונג ווי דו הערסט, איז דעמאלטס בכלל נישט קיין פראבלעם. די אין הכי נמי איז לכאורה טאקע נישט קיין פראבלעם. מינימום, איך מיש זיך שטארק, איך זאג נישט קיין דעה אין די נושא, איך זאג אז די היתר איז ווייניגער נוגע אויב איינער watch ט א music video, דאס מיין איך צו זאגן, אפילו אויב נישט. וואס? אויב דו ווייסט ווער ס'איז. אה, איז אפשר טאקע. אין הכי נמי. איך again, איך זאג נישט קיין דעה אין דעם. ניין, אין הכי נמי, אין הכי נמי. די, אויף דעם וואלט געווען די היתר. 100%. אויף דעם איז דא די היתר. נכון. איצט again, איך זאג נישט קיין שום דאס, איך זאג אז יענע היתר לכשעצמו, די מענטשן ווארפן עס ארום, מען דארף עס אייביג נעמען און. ניין, ס'איז יא. לכאורה איז עס יא. so בדרך כלל דאס שטימט. חזל זאגן קול באשה ערווה, מיר רעדן וועגן א פרוי וואס זיצט אויף די אנדערע זייט, זי זיצט אויף די אנדערע זייט פון די טיש א פרוי און זי זינגט. דאס איז א פראבלעם. איז צו דאס צו compare ן, דאס איז די נקודה. ווייל דאס איז א אפגעטיילטע זאך. ווען די קול איז connected מיט די מענטש, איז דעמאלטס האט נישט מיט מכירה מיט איינער מכירה, די ערווה איז דא. אבער אויב ס'איז אזוי ווי בגדי צבעונים, א קול ווען ס'איז אפגעהאקט, דאס דארפסטו דן זיין, וואס וויאזוי האנדלט מען מיט א מיט א קול וואס איז נישט connected? איז די איינציגסטע דוגמא פאר דעם איז בגדי צבעונים, ווייל דאס איז associated, ס'איז און אבער ס'איז נישט connected מיט די זאך, איז דעמאלטס לכאורה האט צוטון מיט מכירה, דאס איז וואס ער זאגט. און נאכאמאל מדגיש זיין נאך א זאך by the way, ס'איז א תשובה וואס דא אין די רמב"ם איז דא א תשובה וועגן וועגן איינער פרעגט אים צו מעג הערן אראבישע music, צו מעג זינגען אראבישע music, זאגט דער רמב"ם אז ניגונים וואס רעדן געמיינע זאכן טאר מען נישט הערן אויף לשון קודש, און ניגונים וואס רעדן גוטע זאכן מעג מען הערן אויף any שפראך. די ווארט איז נישט די שפראך, די ווארט איז וואס מען זינגט. בדרך כלל גוישע music רעדט פון געמיינע זאכן. איז דאס דאס האט נישט מיט א פרוי, ס'האט נישט מיט א מאן, מעגסט נישט הערן פון א מאן אויך נישט. סתם ס'איז מיאוס'ע זאכן. ס'איז געמיינע זאכן, א איד מ'האט נישט וואס צו הערן אזעלכע זאכן, סתם אזוי. ס'איז נישט מעורר קיין שום גוטע זאכן ביי א מענטש, און ס'איז אפילו again, אפילו די גייסט זאגן ס'ברענגט דיך נישט קיין הרהורים, ס'איז סתם music, ס'איז געמיינע music, האסט נישט וואס צו הערן געמיינע music, איז דאס האט נישט מיט א מאן מיט א פרוי, ס'איז סתם אזוי, so again, סתם זאלסט וויסן וואס די, ווען ווען מ'רעדט דא וואס איז מותר וואס איז אסור, איז אויב אויב דו הערסט עפעס א שיינע רעבעצן וואס נישט קיין אנונג ווי זי זעט אויס, און זינגט ניגונים וואס איז מחזק און עבודת השם, אדער סתם אזוי וועגן שיינע ביימער מיט שיינע זאכן, פיין, איז דעמאלטס זאלסטו גיי פרעג א רב. right, okay, איז פיין, איז דארט איז דער, יא. דאס איז דאס איז א שפע סאך א שפעטערע שאלה. ניין, דאס איז א שוואכערע קול באשה, סאך א שוואכערע קול באשה. פיין. אבער וואס? יא. okay, לאמיר גיין נאך אביסל. אבער איך מיין די גאנצע נושא פון זוכן, זוכן היתרים איז again, מען דארף, מען דארף זיין, מען דארף זיין אין tune, מען דארף זיין אין tune מיט די אייגענע הרגשים. זאגט די גמרא אזוי. אמר רב חסדא, הני מילי, די קליידער וואס איז אסור בעתיקא, וואס איז שוין גענוצט, אבל בחדתא לית לן בה, אבער נייע קליידער דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאי לא תימא הכי אנן, מנא לאשפורי היכי יהבינן, הא קא מסתכל, ווי אזוי קען מען גיין צום שניידער? די שניידער איז דאך busy מיט די קליידער, ווי קען מען, ווי קען מען, לפני עור לא תתן מכשול. זאגט די גמרא, לטעמיך הא דאמר רב יהודה מין במינו מותר להכניס מקחו בשפופרת הא קא מסתכל, אויב אזוי וויאזוי מעג א farmer מעטן זיינע בהמות, לכאורה איז דאך מסתכל, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז די בהמה חייב אויף זיך קוקן זה לזה, און טאר מען נישט טוען, און וויאזוי מעג א farmer עס טון? זאגט די גמרא, אה, נאר בעבידתיה טריד, הכי נמי בעבידתיה טריד, אז אז ער איז busy מיט די ארבעט, איז א שניידער, דאס איז זיין דזשאב, און by the way דאס איז די היתר פון גיין צו א דאקטער, איז איז בעבידתיה טריד, און finish, בעבידתיה טריד איז איז א איז א איז איז א איז א intuitive היתר, איז ביז דאס איז זיין ארבעט, און by the way, דאס זיין ארבעט מיינט אויכעט אז ביי אים, ער perceive ט זאכן אנדערש, ער זעט dollar bills, יא, אזוי ווי א plumber, א plumber, דיין שמוץ איז זיין, ער זעט דיין שמוץ איז גרין, יא, ס'איז אלץ דאלערס, ער זעט גארנישט, איז ס'איז דא אזא פערספעקטיוו אז איינער וואס איז busy מיט די ארבעט, ארבעט איז ארבעט און finish, especially היינט. וואס איז דא legal consequences און איז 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 אפגערעדט. מיט דעם אלעם אבער, כ'מיין מ'דארף זיין א גרויסע בהמה אדער א נישט האבן קיין הרגשים אויב ס'איז דא א option צו שיקן א פרוי און זאגט שיקן דאס מ'דארף זיין משוגע. איך it's again ס'איז דא היתרים ס'איז דא וויפיל היתרים דו ווילסט היתרים איז נישט די פראבלעם די שאלה איז dignity wise אויב ס'איז דא איינער וואס איז אזוי גוט איז דאך פארוואס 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 מאכסטו דיך משוגע? ס'איז סתם א ענין. פיין, ס'איז א געוויסע sensitivity וואס מ'דארף האבן. ס'איז דיין דזשאב אלס, ס'איז דיין דזשאב צו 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 דאס. וואס איז וואס איז די, אפילו אסאך מאל טאקע, ס'איז טאקע דא היתרים, אבער אבער יעדע זאך ווענדט זיך, די פראבלעם איז אז אלעס זעט מען ווי איין גרויסע מישמאש, מען דארף האלטן א געוויסע natural sensitivity, און דאס דארף מען אנהאלטן, און וועגן דעם דארף מען טאקע נישט גיין extreme, מען דארף נישט זיין משוגע, קומסטו אן קומסטו אן און ניין מען דארף ניין מען דארף טאקע נישט זיין משוגע, יא איך זאג מען דארף נישט גיין אזוי ווייט, אבער געוויסע sensitivities איז אפילו מען קען טרעפן א היתר פון בעבידת התרת, אבער מען דארף נישט מען דארף נישט נעמען די היתר צו די extreme. אמר מר, ממנו מת, אז א מענטש שטארבט ווייל ער זעט די מלאך המוות. זאגט גמרא, נימא פליגא דאבוה דשמואל דאמר אבוה דשמואל, אמר די מלאך המוות, די מלאך המוות האט מיך אמאל געזאגט, אי לא דחיישינן ליקרא דברייתא, ווען נישט ווען איך בין חושש פאר די כבוד פון די נבראים, פאר כבוד הבריות, הוה פרענא בית השחיטה כבהמה, וואלט איך צופליקט דעם מענטש'ס בית השחיטה אזוי ווי א בהמה, ארויסגעריסן די סימנים. גמרא, זעסט דאך אז ער, נאר וואס טוט ער? ער צערייסט די סימנים פון אינעווענדיג. זאגט די גמרא, זעסט דאך אז ער צערייסט די סימנים, א מענטש שטארבט נישט אין די מרה, ער שטארבט ווייל די סימנים ווערן אים צעריסן. זאגט די גמרא, דילמא האי טיפא מחתכא ליה לסימנים, אז די, אז דאס גופא, די טיפא וואס ער ווארפט דארט אריין, דאס internally פליקט אויף די סימנים. so ער פליקט טאקע אויף די סימנים נאר דורך די מרה. זאגט די גמרא, ממנו מסריח, מסייע ליה לר' חנינא בר כהנא דר' חנינא בר כהנא, אמר בי רב, הרוצה שלא יסריח מתו, איינער וואס וויל אז די מת זאל נישט ווערן פארשטינקן, יהפכנו על פניו, זאל אים איבערדרייען אויף זיין פנים, I guess דעמאלטס וועט די מרה נישט אריינגיין. מיר גייען שנעל נאך אביסל. נישט ארויסקומען I guess. תנו רבנן, מיר גייען נאך אביסל. ונשמרתם מכל דבר שלא יהר אדם ביום ויבא לטומאה בלילה. מכאן, אמר ר' פנחס בן יאיר, ונשמרתו, ונשמרתו איז כי. זהי, תורה מביא לידי זהירות. תורה, ווייל אן דעם ווייס איך נישט וואס צו טון. לא עם הארץ חסיד. איז תורה די ערשטע זאך. איז איינמאל דו זעסט די תורה און דו ווייסט וואס איז אסור און וואס איז מותר, איז תורה מביא לידי זהירות. זהירות איז ונשמרתם. ונשמרתם מיינט די ערשטע key, מסילת ישרים בויט דאך זיין גאנצע ספר אויף דעם template. די ערשטע זאך איז, זיין aware. נאכן מ'איז aware, דארף מען זיין careful. איז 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 ונשמרתו. זריזות מביא לידי זריזות, זריזות מביא לידי נקיות, נקיות מביא לידי פרישות, פרישות מביא לידי טהרה, טהרה מביא לידי קדושה, קדושה מביא לידי ענווה, ענווה מביא לידי יראת חטא, יראת חטא מביא לידי חסידות, חסידות מביא לידי רוח הקודש, רוח הקודש מביא לידי תחיית המתים, וחסידות גדול מכולן, שנאמר אז דברת בחזון חסדך ופליג דרבי יהושע בן לוי דאמר רבי יהושע בן לוי ענווה גדול מכולן, שנאמר רוח השם אלהים עלי יען משח אותי לבשר ענווים וחסידים לנאמר אלו ענווים למטה שענווה גדול מכולן. איז ס'דא א ladder ווי אזוי מ'גייט ארויף, וואס הייבט זיך אן פאר תורה, תורה איז די ערשטע זאך, מ'דארף לערנען, יעצט מ'האט געלערנט אזויפיל זאכן, איז אנשטאט ווערן busy אין אלע קליינע details וואס די, די עיקר איז מ'דארף וויסן אז אונז אלע מיט גרויסע גראבע יצר הרע'ס, אונז אלע דרייען זיך ארום א גאנצן טאג, אונז ווערן מיר triggered א גאנצן טאג פון אלעס וואס מ'זעט, איז די ערשטע זאך איז תורה, מ'דארף וויסן וואס איז אסור וואס איז מותר, נאכדעם איז זהירות, זהירות מיינט ונשמרתו, זיי careful, זיי aware, זיי careful, נאר דורך זהירות קענסטו אנהייבן climb ען די ladder, און זהירות ברענגט א מענטש, זריזות, דאס איז momentum, נקיות, פרישות, קדושה, טהרה, חסידות, ענווה, רוח הקודש, ס'איז א ladder, און מ'דארף אנהייבן, מ'דארף כאטש ארויפגיין אויף די ערשטע step.